mtsikana ameneyu wamwalira atangogonana ndi njoka dzana. Mtsikana ameneyu amachokera ku Cameroon, akuti iyeyu ndi wa bizinesi, nde akuti dzana adakumana ndi customer amene ali odogu. Odogu ndi munthu olemera. Customer uja adamuza kuti ine ndifuna nkugone ndipo ndikupasa ndalama mwakuti, akuti ndalamazo zidali zambiri. Mtsikanayu adavomera pozindikira kuti tsiku limenelo adatola joka, adapita ku lodge adakagonana. Ndi akuti mu nthawi imene amagonana akuti chimene chimalowa mkati mwake sichinali chimbonga ayi, akuti chinali china chake. Laundi yoyamba idatha. Laundi yachiwiri iye uja adazindikira kuti chimene chimalowa kubwenje kwake idali njoka. Zotsatira zake adathawa kulumukuja amakuwa kuti anthu amuthandize. Anthu amene amagwira ntchito pa reception anamfikira mtsikana uja. Zotsatira zake adayitana apolisi. Apolisi anabwera adamumanga munthu uja. Atamumanga munthu uja adantenganso mtsikana uja kupita naye ku polisi. Atafika ku polisi mnyamata uja adamtulusa chifukwa chakuti malamulo amanena kuti ufiti kulibe. Zimenezi sizinasimikizike. Ndi zotsatira zake panalibe nkhani. Mnyamata uja adamtulusa. Ndakuti mtsikanayu amafuna chithandizo chifukwa chakuti atangogonana ndi mnyamata uja thupi lake silinalinso chimozimozi. Ndamapita ku East Cameroon kumene amakakumana ndi asing'anga dzulo limenelo. Ndali munjira zotsatira zake mtsikana uja wamwalira panopa wapita chifukwa cha zimenezi. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mulengere phunziro. Makamaka atsikana chonde ngati mupanga mabizinesi ogulitsa thupi kumaziteteza. Siwina aliyense amene akubwera kwa inu kupasani ndalama ndi cholinga choti akwaniritse zofuna zake zakuthupi. Ena amakhala ndi mapulani ena. Ndekhalani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga. Mukhale ngati mahule aku Nigeria amakhala oziteteza, amakakhwima kaye ndi kumapangana uhule.